Okay, ni sa bula, ni bula vinaka na lewe i Viti, na veiyasai vuravura, ni sema tiko mai na program vinaka oqo na Talanoa with Doctor T. Nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko, na vanua kece o ni vakarogo tiko mai kina. Nuitaka ni sema vinaka tiko yani na biau livaliva mai na yanuyanu ni tadra o Hawaii. Vavinavinakataka tiko yani na nomuni dau yalodina tiko na dau vakarorogo mai na noqu ivatavata. Au kila ni lelevu sara o ni sa vakavakarau tiko mai na matasere vakaivua kei na veimarautaki nikua ena dua na matasere rogorogo vinaka, matasere ni Tiliva, vaka tale ga kina na matasere ni Bulia, sema tale tiko ga i loma ratou na veiwekani mai Cakaudrove kei Macuata, eratou sema sara tiko mai Manitoba mai Canada. Vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni sara, vei kemuni kece sara na vakarogo tiko mai. Ni bula, ni bula vinaka mai Viti, mutu bula vinaka na veiwekani, mu sema sara tiko mai ena nodu yanuyanu vinaka mai Kadavu. Vakabula sara tiko vei kemu taucoko na tiko mai dela ni yavu, vei kemu na sema tiko mai na ciwa na tikina ena yasana vakaturaga o Kadavu. Au vavinavinaka sara tiko vakalevu vei kemu ena nomudou veitokoni tiko mai na noda dau veitalanoa ena veimacawa, ena vula ka, na vula i Senidrala, kei na vula i Kawakawa, e nodu vula sara tiko ga na vanua vakaturaga o Nacolase. Eda sureti tiko mai ke na veiwekani ena veitikina e ciwa ena noda tu yanuyanu mai Kadavu, me dra gole mai, me dra mai vulagi, me dra mai wasea so na nodra taledi, dra mai wasea na nodra italanoa, dra mai wasea na nodra itukutuku ni vuvale kei na italanoa ni nodra susu cake mai ena vanua edra dui bula ke. Au vakatulou saka tiko yatu vei kemu taucoko sara. Na noqu ilaga o Tarisi Sorovi Vunidilo, au marama ni Natokalau, na tikina o Yawe. Au vasu tale ga i Kadavu ena koro o Nukunuku, ena tikina o Tavuki. Au marau sara vakalevu ena siga ni levu ni drau tu sema sara tiko mai na veiwekani, drau na veitacini, Isi Masi kei Manoa Baro Masi, drau na gone ni Tiliva, drau tiko sara ka mai na vanua levu o Canada. E tiko na nodrau matasere, e drau lewena tiko na Chekia Serenaders. Na qai horaka, na qai solia na gauna vei kedratou me dratou na vakabula, me dratou na dui vakamacalataki kedratou tale ga, vei kemu na vakarorogo tiko mai ni levu. Au kila dua na siga vinaka ni levu, au kila ni da sotava tiko na dredre mai Viti, na veiyasai vuravura ena vuku ni mate ka na COVID-19. Ia so na gauna, ni me da tanuma tu mada na noda rarawa kei na noda vutugu, me da rogoca tu mada e so na sere rogorogo vinaka. Ia, vei kemu na vakarorogo tiko mai, mu sa kila tiko ni o Manoa Masi ma drau cakacaka vata kei na nona tata lailai o Watisoni Tabua, turaga ni Bulia. Ia, sema sara tiko mai Sacramento mai Amerika. Ma drau tilo vata me kena vakadewataki beka, te vavalagati beka na sere ka na Noqu Bebe, Noqu Bebe. Au kila ni yabaki sa koro e dua na sere ka e vakavuna me da vuka tu na vanua yava ga da tu ke. Na rogorogo vinaka ni sere e ka na Noqu Bebe e tara taucoko na bula ni tamata tabu saka yani ena veivanua taucoko. Na kena gauna ka, au sa na solia sara vei dratou na lewe ni matasere me dua mada na notu sere, me dratou vakabula mada vei kemu taucoko na vakarorogo tiko mai ni levu. Vinaka vakalevu Isi, vinaka Manoa, over to you. veisiga. Sevataki wale Adilia. Oile. Ia. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara. Totoka vakaoti na sere rogo tiko mai ena vualiku kei vuravura. Vinaka vakalevu sara vei kemudou na noqu weka ena nomutu mai lagasere tiko ena matayavu ni levu. Au kila sa kena gauna ka me dou veikilai mada. Tekivu sara mada ga vei Isi, rawa ni o vakamacalataki kemu mada qai cawiri na nomutu dui, nomutu ila, kei na nomutu dui koro, na vanua dou mutu dui cavutu mai ke. Vinaka. Vinaka, noqu ila ga o Isimeli, masi vakaca tiko ga vei noqu tata. Au gone ni Tiliva, vasu i Nasau koro, Lomaiviti. Vinaka, noqu ila ga Manoa Masi, ni Tiliva, Nakasaleka, Kadavu, vasu i Bulia, Ono, Kadavu. Sa vinaka, vinaka Kai. Io, bula sia, bula re, Jone, cauravou ni Ciabia, Macuata, vasu Lekutu, Bua. Sa vinaka, vinaka Cikobia. Sa. Bula sia, Siteri, gone ni Nasekula, Labasa mai Macuata. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Siteri. Bula sia, Paula, gone Savusavu, Cakaudrove. Totoka, totoka. Vinaka vakalevu sara na nomutu vakaveikilai kemutou mai. Vei kemuni na vakarogo tiko mai, eratou tiko qo na veiwekani ena yasana o Kadavu, o Macuata vata kei Cakaudrove. E sema tiko yani na biau livaliva mai Canada, ki vei kemuni kece sara na veiwekani o ni sema tiko mai na veivanua kecekece, na veiyasai vuravura o ni sema tiko kina mai qo. Vinaka vakalevu mai Japani, dou bula vinaka mai Australia, dou bula vinaka tale ga mai Niusiladi, kei kemudou tale ga na sema tiko mai Amerika, vinaka vakalevu na nomudou sema tiko mai. I Isi, rawa ni o vakamacala mada ga mai na yava mada o tila tiko mai Canada. Vinaka, au lewena tiko qo na soqosoqo dua na yacana tiko beka na Youth with a Mission. E dua tiko na kena tabana na yacana na Island Breeze. Au a curuma mai na 2001. Lewena vakalailai Brisbane, Australia, tolu na yabaki. Keirau sota mai kina vata kei neitou na marama ga ni Canada. O Tessa, rua tiko neirau gone, o Selina sa yabaki 12, vata kei Miriama yabaki 8. Yabaki 2003, gole mai kina i Australia, i Canada. Mai cakacaka tiko vakalailai, sa qai mai keirau mai teivutaka ga dua na kena tabana na Island Breeze. i Manitoba ya, na 2009. Keitou matua yani Hawaii, na Big Island. I Kona, vei tolu na vula. Bera ni keitou lesu tale mai vaqo me qai mai tauyavutaki na Island Breeze. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Isi. Io, kila ni tiko mai Kona na valenivolavola liu ni YWAM, e? Qori, io. Sa vinaka, vinaka. Sa levu sara keimami sota tiko, era veitaratara tiko mai Finland. So tale ga o ratou tiko mai Vancouver Island, e? Dua na ka na vinaka ni sema ni veiwekani na Youth with a Mission. Sa levu sara na noda gone era sa ra tu ena veiyasai vuravura. Vinaka, vinaka vakalevu sara Isi na vakaveikilai kemu mai, na nomutu nana vata kei drau na gone, o Selina vata kei Miriama. Vinaka vakalevu, Manu. Tiko i gauna qo, cakacaka tiko na construction, company finishing, drywall, tara vale. Tu mai, gole mai vei na Island Breeze na 2011. A lewena na gauna ratou tauyavu kina. Oti e rua na yabaki kena tauyavu se tolu mai lewena tu na Island Breeze. Kena lako mai ya 2014, keitou lai vakaitavi Cuba na Island Breeze, lesu tava mai kina lewe ni vale, marama ni Canada. Mani lesu mai 2014, sa oti ga sa mai vakawati. Tolu tiko na gone. Io, tolu tiko na gone. Manoa, vani via lomalomarua nomu tukuna mai na iwiliwili ni gone. E tolu tiko na gone, e dua tiko ga na nodratou nana. Laka. Au sa via tilo mada ya tu na fika mai au, e tolu na gone, tolu na nana. Lalabai tale. E qori me tarogi kina o ka. O, vinaka, vinaka. Isa, vinaka vakalevu Manoa. Tou gole sara tu vei na turaga ni Cikobia. Rawa ni vakamacalataki kemu tale mai, turaga Yanu. Na cava sara mada o ni cakava tiko mai Canada? Io, na turaga, au lewena tiko na Island Breeze. Au lako mai na 2008. Au lewa na Island Breeze mai dua tale na province qo i Alberta. Oti ya, va na yabaki mai kea au sotava na noqu bui, marama ni Yasawa i Rara. Oti ya keirau sa mani toki mai Manitoba. Vei turaga Yanu tiko qo. Sa. Oti ya au sa mai tao tu qo i ke. O. Au cakacaka tu ga vei nodratou kabani. Kabani ga ni concrete. Sa vinaka. Me dua ga noqu taro. O sa lesu mai nomu yanuyanu mai Cikobia? Au veimama ga. Io, baleta niu kila nomu yanuyanu, dua na yanuyanu rairai vinaka, levu kina vakalevu na ugavule. Dua na vanua bulabula, totoka vakaoti na yanuyanu mai Cikobia. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara, vinaka na veiwasei tiko mai, ni o sa saini mate tu i Yasawa i Rara. Vinaka vakalevu. Vinaka. Ia, tou gole sara yani qo i Savusavu. Io, gole mai na 2015. Mai vakacakacaka, sa mai kalougata sara mai sotavi rau na turaga ni Kadavu, rau mai soli qele tu i Manitoba. Sa mai tu mai Manitoba. Rau sa soli lisi tu qo vei keimami na gone. Rau na boso lelevu, rau dabe tu qo. Vinaka. Vinaka, vinaka Paula. Ke balebale da qai veivaqara lisi sa da vodo waqa ni Manitoba. Vakadua, email rawa ga mai vei rau. A tu ga na lisi. Sa qo rau soli qele tiko i Manitoba. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara Paula. Vinaka, Siteri. Vinaka, au gole mai na 2016, ena golegole ga vakacakacaka, sa mai lima toka na yabaki Manitoba. Saini mate sara tu i Wainunu mai Bua. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu noqu marama. Vinaka ni o sa cawiri tiko ga nomudou yanuyanu levu, e? Vanua levu rawarawa. Ia. A sega tale mo da waqa tale mo vodo na bulou ni ceva se na cagi mai Ba. A vodo basi ga e rawa. Isa, vinaka, vinaka vakalevu. Isa, totoka vakalevu sara na nomudou veiwasei mai na veiwekani. Au taleitaka sara ga, Isi, na nomu tekivuna na Island Breeze. Rawa ni vakamacalataka mada, e so ga na kerekere tiko mai ka. Na nomu tusa, rawa ni toso cake vakalailai, se sa rauta tiko ga kare. Toso cake. Sa rawa beka. Rawa, oi, okay. So ga na kerekere tiko mai, ke rawa ni toso cake ga vakalailai nomu tu rorogo. Okay, set. Au kila me keitou vosa tale ga vakamatata vei na. Io, right. E vosa tale ga na mic, io, donu. Koya, vinaka, vinaka, io, qori. Io, vakamacalataka mada Isi na soqosoqo ka na Island Breeze, ko ra ka qai dua tale nomu tu sere. Vinaka. Na Island Breeze a tauyavu mai Hawaii, Samoa, o kila na kena bucibucini, a ratou le vica na, keitou vakayacani ira tiko na neitou qase, na 1979. Keitou qai mai dua tiko ga na kena tabana, na mandate tiko ni Island Breeze, knowing God and making known throughout his inherent gifts and expressions within the nations. Kena ibalebale na nomu kila na Kalou, io, sega tale ni qai o me kau yani vei iko, e, mo kunea ga ena noda itovo na vanua sara ga digia na Kalou, mo sucu mai kina. Au dau talanoataka vakabibi vei iko na sa, iko sa na kila vinaka nomudou lako mai Vancouver. Na ituvaki ni bula vei ira na indigenous i ke na challenges, e, na ka ra sotava. Vakabibi na kena sa qai mai laurai tiko na ka e yaco vei na residential school na ka vaya. E yawa sara vei ira na nodra identity, cultural identity, vakabibi vei keda na kalougata kina. Qai au mada ga na gauna qai mai lewena tu kina na Island Breeze, au sa qai dau rogoca tu vica na kena itukutukuni. Vaka na vosa na waluvu. Me ratou tukuna ke o wase rua na vosa ya na walu vata kei na vu, e walu na vu, e walu na vu da vu mai kina, ia vei na Vola Tabu ke da wilika na waluvu ka wa yaco. Ni o Noa watina, tolu na luvena, tolu na watina, e. E so na ka e tu sa tu, within our cultures, we can find God's fingerprints. Ia sara ga na, au gauna au mai lewena kina, e dolava sara ga vakalevu na mataqu. Ni rawa ni da vakayagataka sara ga na ka e digi keda kina na Kalou, me da to be a Fijian, to be a Canadian, to be a Samoan. It wasn't a mistake that he made you to be that. So if it was important for him, it should probably be important to us as it was for him. Ia sara beka ga na kena vakalekaleka beka ga na so ga na kena ka lalai baleta na soqosoqo ni Island Breeze. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara ni vakayagataki tiko na taledi. Au kila ni kedatou na veiwekani mai na Sauca, dou kilai tani tiko na nodu domo. E rogorogo malumu qai rogorogo kamica, e. Au kila na kamica ka se tiko sara ga mai Tiliva vata kei Bulia. Au marautaka kina sara ni tiko na nomuru taledi, muru sa la biubiu mai Viti, muru sa lako oti Canada, se lako tiko ga na nomuru vinakata nomu tu taledi me wasei tiko, e. Ia, ia vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ratou sa tabaka tiko ratou na nodratou vakasaribariba me na rogo levu tale vakalailai na domodratou, vata kei na nodratou mic, na nodratou ka taucoko. Ena bogi nikua eda na laga sere tiko, na qai toso cake tiko ga na irogorogo ni sere, e? Ia. Ia, sa qai rogo levu tiko, ia. Ni kua ni leqa. Sa qai rogo tiko. O, set, sa qai rogo vinaka, kari. Donu vinaka, ia. Okay. Donu vinaka, ke dua sa dola vei kemutou, dua na sere, mutu via on tale mai toso. Na ka, ia, vei kemuni na Fakawela, vani vei mai Fakawela, qai vakau mai Hawaii, o yau qai kauta i Canada. Fakawela naba ni talevoni ga mai. M-PAiSA, M-PAiSA. Fakawela vei na naba ni talevoni. Io. Fakawela naba ni talevoni ga mai. Naba talevoni me fakawelataki mai. Ia, Fakawela sa. Ia, sa set beka na volume. Io, sa rogo vinaka mai na volume, set. Donu. Check ia. Chekia, Chekia. Vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Vei kemudou mai Lomaiviti, sa rogo tiko yani. Na noda ivakasala rorogo. Ira gone vua mo loto. Sole na sale vodo. Tiri, valigi tiri oi au e. Tiri na valigi tiri oi au e. Tiri na lili tiri o lai sari. Sambali ula ula la. Ala oi tara no ve ula o vela. Veisai wale ga i vua. Kena na ni vasi. Ni ko dau gole tani tu ga. Ena ogo sega sara ni bau loloma. Ni cavuka na isui ni utona. Ka i rogo mai e dua na vosa. Isa lei nau sa levu na levu vola. Vola oi tiri no valigi tiri oi au e. Tiri no valigi tiri oi au e. Tiri no valigi tiri o lai sari. Sambali ula ula la. Ove ula ove la. Me sai wale ga i vua. Kena cani o vasitama. Ni ko dau gole tani tu ga. Noqu bebe, noqu bebe. Vuka maleta na veisenikau. Taki rosa raki matanivale. E rui toka dina sara vei au. Noqu bebe ko rui totoka. Vuka wavoliti au mai. Na rakamu e tawa cavuti rawa. Sega sara ni yacovi iko tu. Noqu bebe, noqu bebe. Vuka maleta na veisenikau. Taki rosa rai matanivale. E rui totoka dina sara vei au. Au vaqara voli na kequ isosomi. Ia oqo sa qai kunea tu. Au a cavuti vakavosa na lomamu. Na matamuni e sa rauti au. Noqu bebe, noqu bebe. Vuka maleta na veisenikau. Laki rosa rai matanivale. E rui totoka dina sara vei au. E rui totoka dina, e rui totoka dina. E rui totoka dina sara vei au. E rui totoka dina, e rui totoka dina, e rui totoka dina sara vei au. E dua na niu, dua na madrai, e rua na niu, rua na madrai. E tolu na niu, tolu na madrai, e va na niu, va na madrai. E lima na niu, lima na madrai, e ono na niu, ono na madrai. E vitu na niu, vitu na madrai, e walu na niu, walu na madrai. E ciwa na niu, ciwa na madrai, e 10 na niu, 10 na madrai, sa dua. 10 na mataro! Manu, manu cava me kana urau. Manu, manu cava me kana urau. Ra qasi kauta ena ladi cau. Ra qasi kauta ena ladi cau. Role na biau, role na biau, ro, ro, role. 10 na mataro! Manu, manu cava me kana urau. Manu, manu cava me kana Vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu. Vakabula sara tiko yani qo vei kemuni kece na sema tiko mai Viti, dou bula vinaka mai na yasana vakaturaga o Nadroga. Au kila levu sara tiko na tauvu era sa sobe sara tu ga na gauna nikua. Vinaka, vinaka vakalevu vei kemudou na tauvu. Ke lako tiko mai na fakawela, vakau mai na nomu naba ni telefoni. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Vinaka Nadroga, na sema tiko mai kei na veikauwaitaki tiko mai ena nodatou veitalanoa ena yakavi vinaka ni siga nikua. Dua ga na taro au via taroga tiko tu vei kemudrau na turaga veitacini ena vuku ni nomuru sasaga tiko ena katokatoni beka ni nomu tu sere. Au kila vei Manoa ni sa tiko e dua na nomu katokatoni vou beka o sa tila. Rawa ni dua mada na nomu ivakamacala, Manoa se o Isi, vei dua ga vei kemuruka, na nomu tu ituvatuva ni katoni ni nomu tu sere mai Canada. Io, vinaka, Doctor T, sa tili tiko vamalua. Mai donuya tu sa na gauna osooso baleta ni summer time tiko, e. Ia. E katakata tiko, e wadu sara na ere, e tili tiko i tuba, levu na gauna ni bula vata vakavuvale. Ia. E vakailailai tiko na gauna ni katokatoni, levu na lako tiko na veilakoyaki veitauni na vacation. Vaka ga i kemudou mo tu se qai lesu mai na sarasara. Dina. Io, io, vaka tale tu ga i kai, sa lako tiko na vuli sere. Io, mino tiko ga na gauna me tili kena katokatoni. Se bera tiko vakalailai. Kila na vei donuya beka tiko na gauna ni me sa tekivu me drodro tale beka mai, sa na qai so tale yani na sere. Na turaga tale ga ni Savusavu ko dabe tiko ya, a dua vakalailai ni tou sere, a bulia o koya dua na sere ni dua na vugona, dua na rau veitatacini. Dau buli sere tiko na turaga ni Savusavu. Sa vica tiko na sere me na qai keitou na cakava vata. E se bera tiko ni macala na gauna, me vaka ga ni osooso tiko na summer time, e. Dina sara. Katakata da sevanataki ni vinaka sara i tuba. Se bera tale ni lade yani i loma. Ia, vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu sara, Kai. Vakanuinui vinaka tiko tu na katokatoni, ni mutu ituvatuva sa tiko, me baleta na kena katoni na sere. I Paula, vei dua sara noqu taro vei na turaga ni Cakaudrove. Me baleta na nomuni dau buli sere. Ia, vaka ratou se, vaka ratou tu kece tu vakadua. Na nodratou ani mona livaliva beka na qai sema tale mai. Io, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ni kakua ni toso, toka na ti, buli na babakau, buli na tovoi. Ena balavu tiko na nodatou lagasere na bogi vinaka nikua. Ratou sa lomasoli tu na veiwekani qo, o Isimeli Masi, cauravou ni Jiliva, o Mano Masi, cauravou tale ga ni Jiliva, o Sione, cauravou ni Cikobia mai Macuata, o Siteri, marama ni Macuata, kei marama ni kena nona koro, Nasekula. Nasekula vata kei Paula, cauravou ni Savusavu, e? Ia, gauna qo ratou se lutu beka vakalailai, ratou se curu ga i tuba, ratou lai vakacagicagi, oti ga qo ratou na curu tale mai, e? Vei ratou na qai kila tiko na yakavi nikua. Na gauna sara ga da veitalanoa tiko kina qo, qo sa oti tu na 12 na bogi levu mai Manitoba. Tukuna o ratou, Doctor T, keitou sa bolea me keitou na wawa tu, me keitou na lagasere na bogi nikua. Vinaka, vinaka vakalevu mai Perth, dou bula vinaka Savirio Vunibobo. Kua ni leqa, ni vola mai na sere cava dou vinakata, me na qai tukuni vei iratou na nodatou matasere ni Island Breeze. Bula vinaka Flori Qoroya, dou bula vinaka mai mainland, Mereia Vunibaka, bula vinaka. Siteri Sosiceni, io, toso tiko yani qo na live, kei na lagasere mai Canada. Oti beka ga qo ratou na sema tale mai. Teti Naco, io, bula tiko vakalevu na tovoi, kerea ga me tovoi malumu, e. Dou bula, dou bula vinaka, Ulamila Tavisa, vinaka vakalevu sara, na qai votai tu dua na sere vei kemudou mai Lomati, mai Nabukelevu. Lusiana Waqa, vinaka vakalevu na dau veitokoni tiko mai ena porokaramu qo. Ni bula, bula vinaka tale ga Kinisi Meri Vetawa, bula vinaka tale ga Meri Voliti Levuka, isa. Vei kemuni na dau sema tiko mai, Master Le, Viliama Waqalaivi, Una Tuitubou, dou bula vinaka. Qo na nodratou veimarautaki na koro vakaturaga o Tiliva, mai Nakasaleka ena yanuyanu o Kadavu. Qo sema tale mai qo ratou, ni wawa tiko, kua ni dua e dro, tiko vakadua. Na sema qo ena sema tiko yani ena noda veimarautaki tiko ena bogi vinaka nikua. Se levu tale tiko na sere eratou bulia tiko, me ratou na lagata vei keda ena siga nikua. Vinaka, eratou sema tale mai qo. Kua ni leqa, kua ni leqa, au sa tukuna vei kedratou na varogo tiko mai ni mutu, dua ga na mutu cegu lailai, mutu na qai sema tale mai. Dua ga na cegu lailai mutu tila, io, ratou sa sema tale mai. Sa levu dra sa keresere tiko mai, ratou keresere tiko mai na, ia, dua na vuvale mai i Perth, mai Australia, Savirio, lako tale tiko ga mai na keresere vei iratou mai Lomati, mai na Bukelevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara na keresere tiko mai. Io, kila ni waraki tiko me dua tale na sere, dua tiko ga na taro me tarogi tiko mai yani vei Paula, na turaga ni Savusavu. Me baleta na nona dau buli sere. Paula, na cava beka e dau uqeti kemuni ena buli sere? Sa tekivu mai na gauna cava na nomuni dau buli sere, e noqu weka? Na buli sere se tekivu ga mai dau tu na koro na vakamumuri. Na vakarogoci ira tu ga na dau lako tu ga ni veika so dau yaco vei so. Qai dau vakavure vakasama tu mai kina me volai tu so na sere. Sa vinaka, vinaka vakalevu Paula, vinaka vakalevu na veivakauqeti, e. Au kila vei ira beka na gone era vakarorogo tiko mai na bogi nikua. Se so sara beka ga na qase, tiko na taledi ni vola sere. Ni kakua ni madua na vola na nomuni sere. Da sega ni kila na sere beka o ni vola qori ena lai yaco me na laki lagati ka marautaki sara vei ira na wekada ena veiyasai vuravura, e. Io, back to you, Isi. Cava tale nomudou ituvatuva, Isi? Oi. Me sa laga mada. Otai sara tu ga ni vei keratou kece na era kai Nadroga oti kera na kai Yasawara. E, sa vinaka, vinaka vakalevu. Au kalougata ni cikevu mai ni mate dina ga ni galili. Au a levu dina vakabibi. Soma i se lewa ni domoni koli. Ko ni gone lewa sara me ka mai ve. Uta na yaloqu ko sega ni tiko de. Gadreva noqu bula mo kina itaukei. Ligamu ni tamaya me vakamenemenei. A vakataraga ena levu ni dodomo, yacamuni lewa kei na nomuni koro. Sau ni noqu taro a mai matawanono. Sa wairara, sa rauta ga mo rogo. Adi sere ana ke ko ni vosa macala, mo leya meu qalova yani na yatu Yasawa. Meu na kisi lima na tobu karakarawa, mo koti ko lewa, meu na qai kalougata. Noqu raici iko ni ko laki yabe mai, au vakabula yani levu noqu kauwai. Daru lululu rawa tu na veikilai, ligamu ni tamai sa vuloni levu wai. wairara, sa rauta ga mo rogo. Oya vakataroga ena levu ni dodomo, na yacamuni lewa kei na nomuni koro. Sa ni noqu taro mai Matawanono, sa wairara, sa rauta ga mo rogo. Sa rauta ga mo rogo. Sa rauta ga mo rogo. Woo! Sawa! Sa vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu. Au raici turaga Qiridramu e levu tiko ga nona laveliga. Au sega sara kila na cava e laveliga tiko kina. Vinaka vakalevu, noqu weka mai Cikobia, vinaka vakalevu na laveliga. Totoka, totoka vakaoti na veivakamarautaki. Levu ra sema tiko qo, dou bula vinaka mai Tacirua. Vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai, vei kemudou na wekada mai na yatu Yasawa, Balabalavu. Au kila ni oni taleitaka na lagasere e gole tiko yani qo mai Manitoba, mai Canada. Eratou na veiwekani qo, eratou sema sara tiko mai kea, o Isimeli Masi kei Mano Masi, rau cauravou ruarua ni Tiliva, Nakasaleka, Kadavu, tiko tale ga o Sione, cauravou ni Cikobia, Siteri, marama ni Naseakula, kei Paula, cauravou ni Savusavu. Ratou sema sara tiko mai qo mai Canada, oti tiko na 12 ena mataka lailai ni siga Vakarauwai ena yakavi nikua. Eda marautaka ni ratou solia tiko na nodratou gauna me ratou veivakamarautaki tiko mai kina vei keda na siga nikua. Dua tale nodratou cegu lailai qo, me vaka ni yawa sara tiko na vanua ratou sema tiko mai kina na veiwekani ena bogi vinaka nikua. Au na vakavinavinaka tiko yani vei kemuni ni soli tiko na galala vei kemuni mo ni sema tiko ga mai kina ena veitalanoa nikua. Vinaka, vinaka vakalevu na nomuni veitokoni tiko mai na program oqo. Qo ratou sa sema tale mai qo na veiwekani mai Manitoba, mai Canada. Totoka vakaoti na nodratou lagasere tiko kei na nodratou veivakamarautaki. Vinaka. Au kila sa qai vinaka beka qo. E? O, io, okay. Sa qai, sa tilo tale nomu hotspot, io, ni nomu internet. Io. Sa hotspot tale qo sa qai vinaka. O, io, okay. Vuniwai, vakananumi tale vei Susi mai Wai. Sarasara beka tu mai o Susi mai Wai, comment tiko mai. Marama qo, marama balavu duadua mai Taveuni. Koya na marama balabalavu duadua mai Taveuni. O koya vaka ko na se dau lako mai liu o Tarai Marara, dau netball. O rau veivolekati sara ga kei Tarai Marara. Tarai Marara i cake, o koya volai tiko vaqo i tama. Susi mai Wai, bula vinaka. Taveuni. Sa. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Vakauasivi kemudou na veiwekani mai Taveuni. Au kila na sere tarava beka qo na qai lagata ena manoa. E vakabibitaki sara tiko ga yani vei kemuni. Vinaka, vinaka vakalevu sara na nomuni sema tiko mai. Vakavinavinakataki tiko na nomuni kauwai tiko mai na nodatou program oqo. Soli tiko na gauna oqo vei iratou na veiwekani mai Manitoba, mai Canada, ena nodratou veivakalasai tiko vei keda. Isi, dua tale nomu vakamacala. Oi. I vuniwai, o a sega ni rogo. Io, io, dua tale na sere, dua tale na ero via wasea mai ena vuku ni nomutu dau vakaitavi tiko na Island Breeze mai Canada. Ena nomutu isoqosoqo, na yava tale mada mutu dau tilo tiko ena vuku ni veivakamarautaki mai Canada. O, vinaka. Qo na vaka mada nikua, yakavi nikua keitou a tu mai vakaitavi tu mai dua na vanua i na city Winnipeg. E lasa keitou, yaco yani keitou sureti yani me keitou lai lewena dua na siga sucu. Me keitou lai vakaitavi yani. Keitou kauta tu yani qiriqiri. Keitou sa rai ni vaqo. Ratou sa lewe vica toka na taukei ni qele era sa wadrava tu dua na vore. E sa ra vavia tiko. Sa ra qai sega ni kila tu se sa buta beka se sega. Sa ra vuki mai vei au, sa ra taro mai, "Do you know anything about pork?" Au sa tukuna, "Yes, I know a lot about pork. What do you need to know?" A tukuna o ratou taro, "Do you know if it's cooked?" Au tukuna tale vei ratou, "Maybe bring me a meat thermometer so I can check it." Ia. Au sa mani musumusu ga, musumusu ga sara, dua na ka nodra vakavinavinaka. A biu tu mada na ka ni qiriqiri, keitou sa lai ia tu na musu vuaka. Musu vuaka, musu vuaka, musu vuaka, sa ra vakavinavinaka. "Oh, thank you. Thank you, you guys know this." Au sa tukuna tu vei ira, au tukuna, "Maybe you don't know that we don't know how to do it, but we're just faking it at the moment, just so that you feel relieved." Ia, so na ka vaya, cicivaki tiko dua tiko neitou discipleship program, varau tekivu tiko na macawa mai qo. Ra mai lewena tiko o ratou lewe vica mai Viti, so lako mai Australia. Tolu tiko na vula, oti qai rua na vula, ko vaka tukuna tiko Manoa outreach, keitou qai cauravou vei ira na nodra korokoro na First Nation reservations, e? Sa totoka. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara na veiqaravi. Io. Sa keimami kalougata i ke na vuaka beka sa vaka tale tu beka na rourou e Manitoba. Wow. Baleta o Ruka na dabe tu qo, marama cei, manager levu sara ga ni. Manager levu ni kabani levu ni vore i Manitoba qo, e. Io, ratou supply sara tiko i Japani, vuravura taucoko, io. E rawa ni vakamacalataka tale mai o koya vakalailai na, e dau vica na vuaka dau process taka dua na macawa, marama manager? Tiko na rauta ni 2000 na dua na siga, e? Dua na siga se dua na aua, 2000. 2000 dua na siga. Wow. Io. Sa dina. Wow, keimami. Ka na vuaka keimami sa kerekere ga vei iratou mai vanua levu. E, sa vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara na veiwasei tiko mai, e, nomutou cakacaka, nomutou taledi tale ga ni lagasere kei na wasei tiko ni vosa ni Kalou vei kedra mai, vei kei na nomutou yasayasa, e? Naka. Naka, io. Naka, kemudrau Ruka, na sere ga ke sa vagolei tiko vakabibi vei ratou so ra sarasara tiko mai, o ratou mai Melevani, o ratou mai Vanua Levu. Vau sa kai kora o Susi mai Wai, mai Taveuni, vinaka na sema tiko mai. Vakabibi na sere vei iratou na noda toa ni vala, vei iratou na marama, o ratou na turaga, na varasa vata na koula ena Olympic Games sa qai oti, na Rugby Sevens. Sere qo me vaivotavota tu vei iratou kece sara, kei ira na veilesilesi, kei kemuni kece sara na sarasara tiko mai. Vinaka vakalevu. Sa vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara na sere rogorogo vinaka na vanua domoni. Au kila ni levu sara na veiwekani era marautaka kina tiko ena qaqa mai Tokyo, vei ratou na qito lewe vitu, vei ratou na cauravou, rawa mai kina na koula, vei ira na marama, rawa mai kina na varasa. Eda marau ni sega soti ni levu na veika e dau vakarautaki beka vei ira, e? Ni ra dau qito na veimatanitu lelevu, vakataki Igiladi, Niusiladi, Australia, vaka tale ga kina o South Africa. Levu na ilavo e soli vei ira me ra vakarautaki kina na nodra timi o Viti. Sega soti sara ni levu na ka e vakarautaki vei ira ena veika vakailavo, se na veika beka e dau dodonu beka me vakarautaki. Ia na nodratou rawa ka e kilai ena vuravura taucoko. Eda marautaka vakalevu na nodratou lagasere tiko mai na nodratou matasere na Island Breeze mai Manitoba, mai Canada. Sa mataka lailai sara tiko oqo mai vei iratou, mataka lailai ni Siga Vakarauwai. Au kila vei kemudou beka mai Viti, se qai oti tiko oqo na vica na kaloko. Oi, se yakavi, e? Ia oti tiko na 6 na yakavi. So beka vei kemuni se qai saqa tiko beka na vakayakavi. Se toka tiko na ti ena Siga Vakarauwai. Da marautaka sara vakalevu na nodratou sema tiko mai na veiwekani qo. Veiwekani mai Kadavu, mai Macuata, vata kei Cakaudrove. Au na veitarogi iratou ga na ilawalawa matasere qo, se cava sara mada na veika e dau cakava na gauna dou sa rogoca kina na qaqa kei Viti mai Tokyo. Isi, cava mada na veika e yaco mai Canada, ena kena sa rogo e yatu i Canada ni sa qaqa o Viti, ni sa rawati na koula, vei iratou na turaga, ia vei iratou na marama sa mai rawati tale ga na varasa. Dua mada nomu vakamacala ke, Isi. O keitou vuniwai na mataka lailai, sa 4 tiko na kaloko mataka lailai. 4 tiko na kaloko mataka lailai. Yadravi vosoti tu na qito. Sa dua na ka na yadra dede tu mai, qai sota tale tu vica na da vola tu mataniuto, so na ka yaco toka loma ni, a qai kuria tu. E yadra sara ga na vakasama vata kei na yago kece. Gauna sa mai wini kina tou qo, tou vici cake toka ga loma ni bai qo. Au kila ke a rai beka mai, vinaka ni veiyawa keimami tu veiyawa keitou ke. Ke a so ra rai mai tuba, ke ra nanuma beka so beka tamata lialia era cici wavoki tiko. Dina sara ga, isa. Ia, vakacava mada na, io? Ia, toso, toso, Isi. Sega, e lasa ni levu tale ke, ra sarava, ra sarava, congratulation mai. E biuti sara ga vei na mape na qito ya. Vata ni levu ra sarava tiko na Olympics. Sara, e ke mada ga na, mata na retio, i ke ra raica toka na noqu post. Au qai kidacala na mataka lailai, vei 10 na kaloko sa taqiri talevoni na retio i ke ra veiinterviewtaka. Se cava mada na kena ibalebale na kena wini qo Viti. Na Olympics. Dina sara ga. E dua na ka vinaka daru ni celebrate-taka vakabibi na ka yaco tiko i Viti na COVID na ka kece, e. Io. Dua na break vinaka. Dina. Voleka sara ni dua na boda qai sara. Sa ka dina sara, dina taucoko. Ia vakacava mada na nodratou dau vakaitavi na timi ni Canada. Mai ni ratou vakaitavi tale tiko ga na qito lewe vitu, o ratou na matanitu o Canada. Vakacava mada na veitokoni e dau soli beka vei ratou. Se dua beka noqu taro, vakacava mada na qito rakavi? Is it a highly regarded game in Canada? Me vakataka i Amerika, sega soti sara ni levu era qitora na qito rakavi. Dua mada na mutu vakamacala ke. Io, vinaka vakalevu kemuruka. Na timi ni Canada na yabaki kei na Olympic, ratou ma main focus sara vakalevu vei na raka, e. Ratou vakalevu vei na tracks, ko na cici, e. Kevaka ni sa raica tiko, keitou champion ni 200 na mita Olympic, vuravura, Canada, e. Sa soka vei ratou na marama, ratou vakacaqerataki Amerika na semifinal, kila. O ratou na yabaki qo, ratou kaya raka wawa mada, tou qai cakava tale na Vancouver Sevens, baleta sa lako mai na vula mai qo, e. Ia o ratou tereni ni ratou lai vakatakata ya, ma vaka na Vancouver Sevens, me ratou na qai mai rawata kina qaqa. Vata na, e rua na Sevens i Canada na yabaki qo. Dua na macawa ka 18, dua na ka 25. E rua na Sevens. Koya ko na kena tereni ko lai caka na Olympics. Sa dina. Vuniwai, io, o ratou tereni ka na Olympics. But na gauna me qai lako mai kina ke. Ya, ni qai sarava na timi ni Canada vei kemuni na sarasara tiko mai ina Sevens i Vancouver. Keitou na Olympic ni Sevens ya ga keitou bese. Ya. Vancouver, ya, Vancouver vata na Edmonton Sevens. Ya, rua i Canada. Io. O ratou sa focus ga vakalevu na tracks vata na trampoline ko na ladelade tiko. Sa dina, vinaka, vinaka. Na vakamacala ni Manoa, sa vani sara ga manager ni timi o Manoa, vinaka. O sega, o Phil Mack ga email tiko. Totoka, totoka, vinaka, vinaka vakalevu. E dua e tukutuku tiko mai ka vei na matanitu mai Viti sa solia eso na ilavo vei dratou na lewe ni timi. Dratou na turaga, dratou na ya 33,000 na dola, dua na lewe ni timi, na marama 11,000 na dola. Na kavetani o Jerry Tuwai, e sa soli tale ga e dua na nona qele vata kei na dua na nona vale mai na Tacirua East. Na qai dua na kena veitokoni e sa solia na matanitu ena vei dratou na lewe ni timi mai na Olympics. Na yava mada na nomu nanuma ke Isi, ena vuku ni veitokoni matanitu vei dratou na lewe qito mai Tokyo. Wananavu sara. Baleta da vakasamataka vaka ga dua na cakacaka, e. Na nomu gumatuataka dua na cakacaka. Ia ni oqo na sa lai matata vaka noqu tukuna tiko, e levu mada ra sega ni kila na qito rakavi, e sa rogoca ga baleta ni o Viti, ra kila ni keimami gone ni Viti tu ke, sa ra text taki mai, e. Congratulations to Fiji. O mana, so na ka, so na motivation ra rawa ni raica tu na gone. Tou vakasamataka da dau tubu cake mai. Na qito vaya vakatabui sara tu ga vei keda. E lai cakava nomu homework. Biuta levu na poli raka qori. Qo sa da qai rawa ni raica tu dua na opportunity, rawa ni rawarawa kina. Au mada vei au e vinaka sara. Baleta na vakabibi na ka ra lako curuma na dredre. Sega wale ga ni ka ni tereni, so tale beka ga na ni ra yawa tu mai vei ira na nodra matavuvale. Ka dina sara ga, dina taucoko. Ia na bogi keitou a vatarogi Asaeli Tui Vuaka, cauravou ni Namosi, keitou veitalanoa tiko na bogi qai wasea tiko Asaeli na bula dredre e sotava mai, nona tubu cake mai vacauravou, yabaki 14 sa leqa na turaga tamana, ratou veitacini lelevu, bula toka mai valuveniyali, sa qai ratou dau veivuke vakalevu vei na nona matavuvale, ratou na nona momo, e. Vaciri loloma na nona veiwasei tiko na bogi, drodro na wainimata ena vuku ni dredre ra sotava, so sa ra qai lai raici ira sara ni sa ra lai sotava mai na, kauta mai na koula mai Tokyo, sa qai levu na tamata ra qai vakarakautaki iratou, e. Dua na ka bibi ya vei keda, koula se sega ni koula, varasa se sega na varasa, me tiko ga na noda dau veikauwaitaki kei na noda dau loloma, e. Dua na ka au raica sara ga vakalevu, veivosakitaka tale ga vakalevu na timi na Fijiana ena nodratou qito na marama. Au na veitarogi Siteri, na marama ni Macuata, Siteri, me vaka ni o ni dua vei ira na marama, o ni tiko qori mai Canada, ena vuku ni nodratou laki rawata mai na marama ni Viti na Fijiana, e. Cava mada na nomu rai na tikina ya? Me vaka ni daru marama ni Viti ruarua. Daru kila ruarua na keda na marama ni Viti ni dua lai qitotaka na qito raka, e dau ka beci toka. Era vosataki, era vakalewai, e tukuni qori sega ni qito ni marama, lako mada ga i vale lai sava kuro, lai sasamaki, se qaravi iratou na gone. Ia, na kena sa mai rawati qo na varasa, sa veisau na matanicagi. Sa veisau na veivosaki, sa veisau na rai ni matanitu, sa veisau beka na nodratou rai na FRU. Cava mada na nomu nanuma, Siteri, se dua beka na nomu vosa beka ni vakabula vei iratou na marama na Fijiana? Io, vinaka, au vakavinavinakataka na nodratou vakaitavi na marama na Fijiana na Olympics, vei au mada au dau sega ni vakamuria vakalevu na nodratou qito, ia na Olympics qo dua na ka na noqu sapotaki iratou. Vakavinavinakataka na nodratou dolava na katuba vei ira tale ga na marama me ra vakaitavi, me solia vei ira na courage beka me ra tosoya na nodra tatadra me baleta na qito. So vei ira era dau vosa beci, era vosa muritaki ena veika era sasagataka tu. Ia era, na nodra cavuisausau ena macawa sa oti, e solia sara ga e dua na rai vou vei ira mada ga na turaga, vei ira tale ga na, vei ira na itubutubu, me ra dau tokoni ira vakalevu na luvedra yalewa na kena, na nodra tatadra vata kei na nodra sasaga. Sa vakavinavinaka tu yani vei iratou na lewe ni timi na Fijiana. Au vakanuinui vinaka tale ga na nodratou rawata na qaqa na varasa. Sa vinaka. Vinaka vakalevu sara Steri ena nomu vosa ni veivakayaloqaqataki. Vakauasivi na nodra vakaitavi tiko na marama. O kila levu sara na veitalanoa katakata e yaco toka ena ivolamata, e. Wasei sara mai vakalevu na bula dredre era sotava na marama. Au rogoca tiko ni so vei ira na marama ya rua na yabaki sega tu ni ra saumi. Era 4 na kaloko sa ra taubale mai gaunisala me ra vodo mai na basi, me ra mai vaqara tereni i Suva, me oti ya ra qai vodo tale na otioti ni basi me ra lako tale yani vale, qai yaco ni vale sa 8 kaloko na bogi. E sega na vava ni tereni, e sega mada ga na nodratou yaya ni tereni. E sa vakaciriloloma dina, e, ni da qai raica na nodratou vosota tu. Ia da marautaka ni sa mai veisau na madigi me sa ratou laki rawata mai e dua na icovi levu ni vuravura. Ia au nuitaka ni na veisautaka sara vakalevu e na noda rai me baleta na qito, vakauasivi na nodra qito na marama. Vinaka, vinaka vakalevu sara na nomudou veiwasei tiko mai na vuku ni qito qo ni Olympics mai Tokyo. Ia, cava, dua tale mada na sere me vakatakata kei na tagitagi kei na, ia, vakatau tiko vei kemudou. Io. N C. And I'm wondering, oh, sweet darling, what did I do to deserve you? What did I say to make you angel eyes of my way? And if only I had the world, I'd give it all to you. Vinaka, vinaka. Moa, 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 moa. Sa. Io, toka, toka tale na ti, toka tale na ti. Io. Dua tale na bebe tale qo. Vuka tale na bebe. Bebe mai Bulia. O ni vuka na bebe ni bogi. Totoka na kena isera. Dau cilako vula ena bogi. Totoka qai mosi mai vei au. O, toso mai ki ke, ena sega ni dede. Sa qai misi vei au. Io, uku na vu mai ena kena isera. Sa qai misi vei au. O tatuki na vadu ni utaqu. O na domu voleka mai vei au. O sa oti na rere ni yaloqu. O ligamu ni sa taraka. Toso mai ki ke, ena sega ni dede. Sa qai misi vei au. Io, uku na vu mai ena kena isera. Sa qai misi vei au. O ni tagi na toa ni mataka. E daru sa na veitalatala. Sa oti na rere ni yaloqu. Oti na madonu ni utoqu. O, toso mai ki ke, ena sega ni dede. Sa qai misi vei au. Io, uku na vu mai ena kena isera. Sa qai misi vei au. Uhu! Mata na ilavo, mata na ilavo. Yawa, yawa. Vinaka, fakawela, fakawela. Fakawela mai. Solia mai na nomu naba ni talevoni. Manasa Melton. Fakawela mai, fakawela mai, fakawela mai. Solia mai na naba ni talevoni me ratou qai M-PAiSA yani, ratou mai Savusavu. Vinaka Savusavu, vinaka. Yawa. Vinaka, vinaka. Isa, vakabula tiko vei Siteri Sosiveni. Vakamacalataka tiko mai o Siteri, e so beka vei ira era in isolation baleta na COVID-19 mai Viti. Au kila ni tou kila taucoko tiko na bula dredre e yaco tiko mai Viti, ena vuku ni kena dewa tiko vakatatama na mate ka na COVID-19, vakauasivi na Delta variant. Au kila ni da nanumi kedra sara tiko na weka mai Viti ena vuku ni baca e tarai keda tiko mai na vanua, mai Viti. Isi, dua mada nomu vakamacala ena vuku ni veiyere e yaco tiko mai Viti. Dua tale beka ga na nomutou vosa ni veivakayaloqaqataki vei kedratou na weka mai Viti ena dredre edra sotava tiko ena vuku ni baca na COVID. Isa, io. Dina, levu tale ga na kena veitalanoa buta katakata e lako tu beka qo na volamata, social media. Veivakauqeti tiko ga ni vei kemuni na tiko i Viti, vei keitou, vei keimami na tu qo i Canada, au kila vakabibi tale ga vei keda sa na lako mai, sa da dau vakamatautaki keda na lai veisiko vakawasoma vei ira na noda vuniwai, family doctor, e. Vei au mada ga na noqu gauna yaco mai kina na COVID qo, Levu na information, ko vuka mai sana qo, vuka mai sana qo. Au sa qai lako ga, au sa qai lai taro ga vei na noqu family doctor, what do you think I should do? Ko sara beka ga, vakamacala ni vakarorogo vei dua na tamata, ni ra sa ra vuli, lako curuma na kena vuli, e. Oti e vica na yabaki ni leqa na motoka, da lai raici ira na mechanic, baleta ni da vakabauta ni ra kila tiko na ka era cakava, era kila na ka e dodonu me fix-taki. Leqa noda vale, da lai raici ira na matai me ra lako mai, me ra mai soli vakasama kina. Vaka tale kina, da sa na vakarorogo mada ga vei ira na tabana ni bula. Muria na kena lawa. Sa da raica sa yaco na mate. E sini sa sega tale ni qai lasutaki tiko se da cakava mada na ka da rawa ni cakava o keda, na kaukaua tu vei keda. Io. Ko sara beka ga. Sa vinaka, vinaka vakalevu. Masu, lose vasosoko na vevedu. Ka dina sara ga, au vakasamataka kina sara, na wai vaviti, dau levu na gauna da dau, vani da dau beca tu beka, e. Te da dau mini ka ga wena tu, e. Tukuni mai noda tai, e, mutu mai somi cagolaya, e. Tamata da veisugusugu matanikatuba me da vici, e, me da codroi tuba, e. Tukuni mai na somi yava tu na totodro, e, na botebote koro, e, da qai kila tu, vei kemudou na veiwekani na bibi ni wai vaviti tale ga. E yaga tale ga vei keda, baleta na kacuka e solia ga mai na Kalou, tiko ya isi. Dina, dina sara, e. Au mada ga au sini kila tu na kau ya na vevedu. Au sa raica tiko na kena, sa vevedu qo, vevedu ya, e. Au sa qai vatataro. Vei ko qase tu dua vei keitou, ga ni keitou, tokai keitou. Au sa qai taro vei koya, na wai cava mada qo na vevedu? Sa qai tukuna mai o koya, qori na wai keimami dau gunuva na marama sa vasucu oti. Io. A qai me ni kua ni tadoka. Kena, io. Donu, donu sara ga. Au tukuna, ke bale sa qai dua na wai kaukauwa dina sara ga. Io. Io, kena qo, kena gauna qo, kece, ko kece ga o rawa ni cakava ni cula, vevedu. Qori. Cakava kece. Ia, ia, ka dina sara ga, e, dua na ka bibi ya na wai vaviti ni da dau vakayagataka kina tu na noda qase, e? Au kila vei kedatou mai Kadavu, levu na wai vaviti vani ka ra dau vakayagataka kina tu na noda qase, sa kena gauna tale beka ga de lakolako na COVID-19, e mai vakavuna me da veisautaka kina tale na noda lilo, me da dana tale beka na era sa da dau tanuma tu, e, da dana tale beka so na era da dau beca tu, me da lesu tale. Na veivedu e wele tu ga i veibaravi. Me na vakadua ni dua e ga wena tu. Ka ni sa yaco na COVID-19, sa soqo yadra mai bogibogi, ke tiko na veivedu ni ratou matanivale, sa mino taucoko na kena rau. E? Sa so sa voleka mada ga ni mai cavuta na vu ni veivedu. Isa lei turaga levu. Io. Io. Gauna ka tamata sa vaqisi veivedu ga. Me se volitaki sara ga na gauna qo na veivedu. Io. E, qo. Muruka, ia sa vara sa kora taucoko na veivedu. Sa kora na veivedu me ratou tovolea mada na salato. Io, me ratou kajikaji. Mino baleta ni mate cei milamila tiko na tagitagi. Me rusa ka milamila. Milamila mai, milamila yani. Kena ibalebale me sa na dua na sere me na volai, au sa ra vakadana tiko na wekadatou mai Savusavu o Vaula. Rairai Vaula me sa na dua na sere ni veivedu. Io, sere ni veivedu. Veivedu. E, sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Mamarau tiko mai na veiwekani. Dou bula vinaka na tiko mai Australia, mai Viti. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai na neitou sema tiko qo kei vei iratou na veiwekani mai Canada. Erau, o, io, me tiko sara qo mai Melbourne. O Manasa Tuicakau, eratou vakabula sara tiko mai Melbourne. Io, vinaka, vinaka vakalevu. E tiko beka so na mutu weka, mutu via vakabula ke? Au kila e levu ra sema sara tiko mai ka ni, ena ivolamata. Paula, levu ra sema tiko mai Savusavu, dua mada nomu vakabula. Vakabula tu ga ni vei Naomi Viti, sara tiko mai Morris. Well. Sa sara tu mai bogi nikua, sa votai sara tu ga ni na sere ka tarava qo. Nice. Mai vei keitou na sa sara tu ga ni Steinbeck. Naka. Ke gunu tiko me dua mada na bilo sinai vua. Stereo na. Oi, vakabula sara tiko vei na tavalequ tiko mai Nauru, o Seru Latiana Ra. Vakabula tiko yani vei kemuni, bula Sia. Bula, vakabula tale ga i Nasekula Labasa vei ira kece na lewe ni koro. Vakanuinui vinaka tu yani. Sa vinaka, vinaka vakalevu. Io, rawa tale ga niu vakabula i Japani vei tavalequ o Sojima. Kameli Sojima Latiana Ra. Bula Sia. Kere tikiti ni Edmonton. Kere tikiti ni Vancouver Sevens. A lako sara ga ni qo na kere tikite, kere tikite. Io, vinaka, vinaka vei kemuni na tiko volekati Canada, au kila na vula beka mai qo. Se vula yavu na tekivu kina Sevens, vosoti au. September, e? Oi, September. Okay, vinaka. Dua na dedication mai vei na turaga ni Cikubia, vaka e galu tiko na nona yasa ni kona. Au dedicate-taka tiko na sere qo vei koya. E vaka e vakanananu tiko turaga ni Cikubia. So. Oi, sa vakarorogo tiko o koya. Na sere ga tarava qo, vakataki tiko vei Moses Sorovi, kei na dau veilotu. Sarasara tiko ke mai Australia. Heavyweight, e. Bula vinaka kemudou ka. Io, kei na dau veilotu. Mo Sorovi, bula vinaka. Nuitaki kina ni o ratou mai Mokaisa, e? O ke mai Mokaisa, e? Io. Bula vinaka kai noqu, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Vei na tavale keitou tiko mai marama ni Vabea. Keitou veitavaleni tiko tale ga mai Aussie. Bula vinaka ma. Bula vinaka vei Penelope Fall. Mai Savusavu, Lanieta Marama. Penelope. E Vilkesa Joritani mai Niusiladi. Bula vinaka. Bula kece. Jekope Lewe ni Qila mai Manitoba, Canada. Lima na. Lima na yabaki ni nodaru vakamau. Wili cava nomu vosa ni tatau. Vakacalaka e a mai sotavi au. Vakacala na noqu bula. Vakau sara ki na yasayasa vakara. Ki na vale ni bula levu mai Lautoka. Siga toka tale meu vakau kina. Na bibi ni mavoa lagi au tu. Drevi o serene ena vale ni bula. Meu lai curu, bula ono mai kea. Watiqu e tu qori mai ki Viti me wawa. Meu bula seu mai mo qai rogoca ga. Sa iko ga na watiqu ni vamau. Noqu katuba, na lotu mo lesu mai. Se vata ki vale isa ko i au. Isa i na watiqu, Lama tu mai. Aminiasi e sa lama tu mai. Sa totoka, totoka. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu na sere. Butu, butu taratara tiko ga mai Australia. Na o Mo Sorovi, e turaga ni Matanuku i mai Manoa. Ia. Turaga Matanuku, vasu i Lomati. Lomati. E vawati Lomati, e vawati ga i Tavuki. Mai Kadavu. Sa dina. Ai, sa. Totoka. Mutu bula, mutu bula. Bula vinaka, bula vinaka Australia. Vei kemuni sema tiko mai. Vinaka vakalevu na veitokoni tiko mai ena bogi vinaka nikua. Au kila ni vuqa vei kemuni na dau vakarorogo tiko mai ena noqu porokaramu. E duidui vakalailai koya nikua. Ko qo vaka e tamela, tataqiriqiri, qai boti. Qai boti. Da kena ilo vua na mosi, e boti. Na kena yaca vakadavu. E? E cava e rorogo. Vinaka, vinaka. Io, dua ga na update, au kila na via makutu sara o Steri na rogoca na itukutuku qo, Steri vata kei Paula. Tukutuku vei Paula, na vevedu sa volitaki tiko me 5 na dola dua na plastic bag. Sa raica. Dou vaqara salato ga, e free. Free na salato. Io, vevedu e 5 na dola, na salato e free. Vinaka, vinaka vakalevu na soli tukutuku tiko mai, Siteri Sosiceni Dana. Sa levu sara, sa tiko na kila ni wai vaviti, ia sa yaga sara, e? Yaga sara na kena yaga vei kedra na gadreva tu, me dra bula, lesu tale tiko ena noda kila na noda wai vakaviti. Toka. Isa. Bula, bula Serusi. Bula, bula Lanieta marama. Bula Safaira, dou bula mai Dubai. Bula Dubai. Bula, bula Dubai. Woo! So na bogi, so na siga, rogo voli kina, niu kacivi iko yani, noqu dia. E saqu, e utoqu, sa volai na yacamu, niu na guilecava beka vakacava. Kei rogoci kei noqu itau, kei rau na lasa vata voli. Sa taqusi ka mai maumau na noqu dina vunitaka vei au. Na noqu gauna na yaloqu au solia vua me nona. I utoqu e se noqu voli ga. So na tadra vakasama na lili au dau qiva ena yalo na gauna se dua na vanua. Au a nanuma voli kina na yacamu isa noqu dia. Qori ga e so na tadra e veisiga. Kei rogoci kei noqu itau, kei rau na lasa vata voli. Sa taqusi ka mai maumau na noqu dina vunitaka vei au. matavali. Sa taqusi ka mai maumau na noqu dina vunitaka vei au. Noqu gauna na yalo au solia vua vei nona. I utoqu e se noqu voli ga. I utoqu e se noqu voli ga. I utoqu e se noqu voli ga. Sa vinaka, vinaka, vinaka vakalevu. Bula Elenoa Masi Baselala. Bula, bula Ulamila Tavisa Lanieta Marama. Dou bula, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena noda veitalanoa nikua. Eliki Gukilau, bula vinaka. Nia Green, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena noda veitalanoa kei na rogo sere ena bogi vinaka nikua. Da marautaka ni ratou sema tiko mai na veiwekani oqo mai Canada, na matanitu levu o Canada. So beka vei keda sa oti qo na sara qito mai Tokyo, ia na vula mai qo, na vula September, ena sega ni dua, ena rua sara ga na qito ena caka tiko mai na matanitu o Canada. Isi, vakamacalataki mada mai na tauni yava e tili kina na qito. Io, e rua na tauni era na tili tiko kina na qito, e Vancouver na September 15, 16, na Vancouver Sevens. Koraci na kena macawa tarava ga, e caka tiko i Edmonton na ka-25. Ai, sega ni kena macawa tarava. 25 kei na ka-26. Edmonton Sevens. Right. Sa dina. E vei na Commonwealth Stadium, vakabauta o ratou saga tiko na soqosoqo ni kai Viti Edmonton, me keitou na vakatara tiko kina keitou na lala qo. Me kora na qito, me ra, io. Sa totoka, dana. Sa rabailevu sara na nomutu veiqaravi, e? Ia, totoka sara, kila ni na levu vei kedra na veiwekani era na lako tiko yatu. O Sivi na tiko i Canada, baleta ni sa tekivu dola tale tiko na vuka i vei kemudratou na veilako yatu i Canada? Se bera, sa dola tu vei ira ko era sa cula oti beka varua. Sa dola tu, sa qai varu dola sara ga qo vei iratou i Merika. Me qai vula o September beka. O keitou i na neitou province o Manitoba, me na dola tiko ni mataka. Sa dola, sa keimami mai na yabaki sa oti, macala sa vica qo na, dua beka na yabaki vakacaca na neimami va-mask tiko qo, sa qai dola sara ga mataka na me keimami sa kua ni va-mask. Oi. Kena ibalebale sa oti na vaka-mask, kena ibalebale sa dua na tosotoso vinaka, baleta o ratou mai Australia, o ratou sa qai sogosogo tale. Io. O keitou mai na province i Manitoba, na gauna e sogosogo tu kina ya, e toso cake sara na neitou rate ni vaccination. Io. O ratou beka ga mai Cikombi, o ratou tukuna tiko qo ni na oti na va-mask qo, sa na va-mask beka na matadratou. Isa, vinaka, vinaka Cikobia, vinaka Cikobia. Isa, dua na yabaki vica o a lai cakacaka tu i Cikobia, na ka ni tabana ni vakadidike, levu sara na ka keitou raica mai Cikobia na veiyau makawa, e levu na veiyau makawa e keitou kunea e sema tale ki Samoa, sema tale ki Futuna, ia, da qai raica na vanua e tiko kina o Cikobia na vualiku kei Viti, e sema tale tiko yani vaya ena vanua vaka Wallis and Futuna, ena vanua vaka Polynesia. Io, e veivakurabuitaki dina ni da cakava eso na veivakadidike vaqo, e semati Viti kei na veiyasai vuravura, kei na veiyasai tale ni vanua ina wasa Pasifika. Ko e wili tale tiko ga mai kina na yanuyanu o Cikobia. Io. Koro cava ya? Io, keitou e va tiko na koro mai Cikobia, o Vuninuku, o Vatulele, o Nautovatu, vata kei Nalele. Io. Io, o Clive, va. Io, Nalele. Sorry. Io, e va tiko na koro. Na noqu ma lai tiko i cakacaka i Cikobia, au qai lai sotava e dua na matua, matua ni vabea. Bubu Amelia. Vawati sara tu i Cikobia. Isa, dua na ka na nona lai kauwaitaki au na matua ka. Keitou lai vula macawa ono, vula dua macawa dua, na neitou lai vakekeli, na vadidike ni veiyau makawa, e. Levu na itukutuku makawa e tiko mai Cikobia. E sema tale tiko na vanua vaka Polynesia, so na italanoa e sema tale tiko mai ka i Viti, e. Isa, na matua ka o Bubu Amelia, e dau susu toa, o yau na veibogibogi e deliver mai na kequ yaloka. Dua na era na kauwaitaki au, na gauna au sa lai vamoce ke vua, sa keirau veitagici. Vakavani ga keirau dua vata ga mai na vuvale, semati keirau ka tiko ga na yanuyanu o Kadavu, e. Se bera ni sa kele tu na waqa na Nasi Yalodina, me keitou sa lai vodo mai na bogibogi ni Siga Tabu, bogi ni Vakarauwai au sa qai lako sobu tu. Au gagaji vei kedrau ka vawati Cikobia, e drumi ni valoveni. Au kila ni sa vacegu o Bubu Amelia, au kila so beka vei kemuni na sema tiko mai ka, mo sema tiko beka i Cikobia, tiko na isema, e? Ni veiwekani vei Bubu Amelia na marama ni vabea. Ia. Isa. Ke sara ga Mere na noqu italanoa me baleti Cikobia, au nuitaka kina na nodatou turaga ni Cikobia, baleta ni se veimama tiko nona laga, se mino soti sara ni lai yaco i Cikobia. Me dou na nuitaka kina me na dua tale na gauna ka me sa veimama nona laga tale kadua, me sa lai butuka tu na yanuyanu, e? Ia, baleta vaka vei au sa via lako tu ga i Yasawa, tiko i Mano. Io, io. Vei Polynesian tiko nona ivukivuki. Koya sa Yasawa, Yasawa me yacova ni uciba. Yasawa me yacova ni uciba. Vinaka, vinaka. Isa. Isa, vinaka vakalevu sara vei kemudou na nomu sema tiko mai. Vinaka vakalevu vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na veivanua ni sema tiko mai kina. Maleli Nakasava, vinaka, vinaka, vinaka. Milika Waqainabete. Vakabula sara tiko mai. Sasaga me rawa na lomamu. O rogo vosa voli mai tautuba, mai vei ira kece sara na tamata, me rawa na lomamu. O saga na nomu iulubale, o vakayaco lomamu loti. Sega sara mada ga ni makula, se meu vauta na mada na ka ko a cakava. Vinaka cake ga meu sa suka ena nomu veivakalolomataki. Meu qara e dua tale vinaka, ka me kua ni kuri ni rarawa, ke ko dina tiko. Dredre vei au meu ciqoma na qito cala e Jiova a yacora. Sa iwali beka ga ni noqu leqa, vosoti au. Meu cegu gole na nomu lewa, qai vosoti au. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemudou na vakaitavi tiko, vinaka vakalevu iratou na veiwekani mai Nadroga, Tau Jone Naikatini, vinaka vakalevu, Saki Veitogavi, vinaka vakalevu turaga naita na vakarogo tiko mai Serene, Tema Seru, dou bula vinaka mai Serene. Sa vaka e lala levu ra sema tiko mai Australia ena siga vinaka nikua, ia au kila tiko ni o ratou lockdown tiko, e? Io. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Oi, okay, io. Vinaka vakalevu vei kemudou na sema tiko mai Australia. Io, kila ni se bera ga ni mai cava na nodatou veitalanoa kei na isema ki Manitoba. Au kila na veigusui kemi taucoko tiko na veiwekani, kemi sema tiko atu ni levu, vei kemudou na turaga veitacini, Isi kei Manoa, vakavinavinaka sara tiko vakalevu vei kemudou na murou matatakina tiko na noda yasana o Kadavu ena vanua levu o Canada. Gole tiko na vakavinavinaka vei kemudou vakavuvale, na nomutou dau tokona tiko na vanua, dau rogorogo vinaka na italanoa mai Canada, ena vuku tale ga ni wasei tiko ni taledi. Taledi ni lagasere, e kilai levu ena buturara ni lagasere na noda vanua mai Viti, da marautaka kina ni vanua ga muru sa lako ke, se lako tiko ga na isema i vanua, ka muru matatakina tiko ga na noda yasana. Au kila niu gusui kemi taucoko tiko, na vakavinavinaka tale ga vei iratou na veiwekani na yasana o Macuata, kei na yasana o Audrove, vakavinavinaka sara tiko vakalevu vei iratou na noda weka, ni dratou mai veitomani tiko ena nomutou matasere na Island Breeze. Au nuitaka kina kevaka keitou donu beka na madigi me keitou na gagaji yatu i Canada ena sara qito, au nuitaka kina ni dou na qai lai sota yatu. Tou sa na qai lai veidani mata sara ga na dou lai sota yatu vakaveiwekani, qai lai dua beka na beseni lailai ena nodatou lai sota yatu ena vanua levu o Canada, e? Io, au kila ni sa toso sara tiko na gauna, ni sa bogi levu sara tiko atu vei kemudou Kari, vakavinavinaka sara atu vakalevu vei kemudou. Isi, dua ga nomu vakamacala vata kei Manoa, ni bera ni mai cava na nodatou veitalanoa, ke qai dua tale nomutou sere, me qai sere ni vakamoce, sa keitou talavo sara ga vei kemi na sema tiko yatu vakaveiwekani na bogi levu. Vinaka Isi. Vinaka vuniwai, vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko keitou tu yani. Vinaka vakalevu kei ira kece na sarasara tiko mai, na dau sema tiko mai. Ra dau vakarorogo tiko mai na biau livaliva. Keitou sa veinanumi tiko ga yani vei ira na tu mai noda. Veinanumi tiko na masu vei ira na wekai keimami yadudua. Io. Vinaka vakalevu vuniwai na dau vakabibi na dau sarava vakalevu na nomu live, levu na tamata au a sarava tiko vakalailai na live ni Tui Vuaka na bogi. E totoka nomu semati ira kei keimami kece na kai Viti ra tu e veiyasai vuravura taucoko. Da kidacala na veivanua kece ra dui sema tu mai kina, mai Finland, vaka ni tukuna tu mai qori. E rairai vinaka ni da raica na kai Viti na vanua da veivalakova kece yani. Dina sara. Dau vakarogo tu i ke, why Manitoba? Baleta ni na winter i Manitoba, keitou dau yacova sara tu ga na minus 50. Ni sa winter, e? Io. Era dau vakataroga, cava ni mai cakava tu i ke? Io. Vinaka tale vakalevu vei kei ira kece na sarasara tiko mai. Vaka kina. Sa. Kaukaua sara ga ni batabata ka, keitou sa vulavula taucoko tu kina qo. Damudamu, e? Driwadriwa, e? I kemuni na kai sasavara, e, gona na driwadriwa, kemuni sa mai vulaci tu kina qo. O ratou na keitou mai Vanua Levu, keitou mai Kadavu. Vulavula tu qo na kaukaua sara ni driwadriwa kemuru ka. Isa. Vinaka vakalevu Ruka na sema tiko keimami tu, rawa ni da tu veitalanoa tu. Ra bula qo tu yani na noda, na vanua ra davo tu, ra davo tu na baca. Noqu nei o Steri Sosiceni ke a comment mai cei. Isolate tiko. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemu na tauvimate tiko na mate na COVID-19. Na noda vanua talai, na noda vanua lomani o Viti. Vinaka vakalevu na kena semati tu na noda dau veitalanoa, veitaratara tiko. Vinaka vakalevu vei kemuru ka veiwatini. Totoka nomuru siteseni, rawa ni da bulagoci tu ke, rawa ni veigaci tu eso na taledi vovou tale, era cawiri tu na noda vanua, na qito, na lagasere, na itukuni makawa, na wai vakaviti, na noda itovo na iTaukei. Vinaka vakalevu vei kemuru ka nomuru tokona tu na kena sagai tiko me da lesu tu ga ina noda itovo ga vavanua. Io, ke tu so beka na ivosa e baleca na bogi daidai, kerea nomu veivosoti, kemu na sarasara. Ke ka baci beka na tu lagasere, mu vosota. Ke tu, da tu na qai mai sota beka i kai na Vancouver Sevens. Vinaka vakalevu vei kemuru ka, vinaka sara vakalevu. Sa vinaka, vinaka. Io, vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemudou taucoko na lewe ni Island Breeze. Sa vakanuinui vinaka tu yatu ni na katoa na mutu sasaga, na mutu katokatoni, na mutu taledi, na rogorogo vinaka tiko ga na mutu sasaga taucoko. Au kila ni vanua dredre o Canada, ia e vidani ni mina vakadua ni mutu yalolailai na mutu sasaga, da kila na veikacivi ni Kalou, mutu sa lai tu sara ke ina vanua levu ka o Canada, e? Ia me vaka sa tukuni tiko mai o Manoa, vei kemuni na neitou tauvu mai Nadroga, vakatalega kina na yasana o Ra, sa veisau tiko na keitou roka, keitou sa vulaci tiko mai. Sa veisau, levu tiko neitou tabusiga, sa veisau tiko mai na roka, mai na loaloa ki na vulavula. Na vulaci sara tiko ga ke, e? Minus 50. Dina sara ga. Isa, ka dina taucoko, e? Sa na gadreva ga na tamata ga yaloqaqa, e? Io. Sa veisau na roka from black to green. Kevaka ni via vulavula, kemuni na kai Savara, ni lako mai Manitoba. Sa cheka ia, e? Vinaka, vinaka, io. Ko e veisautaka na roka, sa dola tu mai na matanitu levu o Canada, mo ni gole yani kina. Mo ni lai veisau kina na rokamuni. Vinaka, vinaka vakalevu. Levu tale ga na kana vuaka, nikua sa vakamacalataka mai o Boso Levu ni Vore, ni vuaka, vinaka vakalevu Siteri, au kila ni keitou via kana vuaka i Hawaii, sa na so tale ga na deliver mai vaqo, vinaka vakalevu sara noqu marama. Io, vinaka vakalevu Paula, na turaga ni Savusavu, na vola sere, levu tiko ga na vola sere, kerekere ga me dua na sere ni vevedu. Sere ni vevedu. Vevedu. Io. Isa. Vinaka, vinaka. Isa, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Kila sa na dua tiko ga qo na iotioti ni nodratou vatagi, na Island Breeze Serenaders mai Manitoba, Canada. Vei kemuni kece na vakarorogo tiko mai, vinaka, vinaka vakalevu. Qo na nodratou sere na turaga veiwekani. Era sa voce yani ki cakau, era sa voce yani ki cakau, ko ira kece na gone, ko ira kece na gone. Era sa voce, era sa voce, era sa voce, era sa voce yani ki cakau. Sa qai di tu na mati, sa qai di tu na mati, era sa gole ki yavia, era sa gole ki yavia. Sa qai di, sa qai di, sa qai di, sa qai di tu na mati. Tou voce lesu tale i vanua, tou voce lesu tale i vanua. Sa tau bi mai nau, sa tau bi mai nau, sa tau bi, sa tau bi, sa tau bi, sa tau bi mai na uca. Era sa voce yani ki cakau, era sa voce yani ki cakau. Ko ira kece na gone, ko ira kece na gone. Era sa voce, era sa voce, era sa voce, era sa voce yani ki cakau. Sa qai di tu na mati, sa qai di tu na mati. Era sa gole ki yavia, era sa gole ki yavia. Sa qai di, sa qai di, sa qai di, sa qai di tu na mati. Tou gole lesu tale i vanua, tou gole lesu tale i vanua. Sa tau bi mai nau, sa tau bi mai nau, sa tau bi, sa tau bi, Moce lesu tale i vanua, dou moce lesu tale i vanua. Sa tau bi mai nau, sa tau bi mai nau, sa tau bi, sa tau bi, sa tau bi, sa tau bi mai na vuca. Ini tale noqu serekali, ini tale noqu serekali. Sa moce yani, sa moce yani, sa moce yani, sa moce. Sa moce yani, sa moce yani, sa moce yani lai kabani. Ini tale noqu serekali, ini tale noqu serekali. Sa moce yani, sa moce yani, sa moce yani, sa moce. Sa moce yani, sa moce yani, sa moce yani, sa moce yani lai kabani. Sa moce yani, sa moce yani, sa moce yani lai kabani. Sa moce yani, sa moce yani, sa moce yani, sa moce yani lai kabani. Sa moce yani, sa moce yani, sa moce yani, sa moce yani lai kabani. Sa moce yani, sa moce yani, sa moce yani, sa moce yani lai kabani. Sa moce yani, sa moce yani, sa moce yani, sa moce yani lai kabani. Vinaka, isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia, isa, vinaka vakalevu sara vei kemudou na veiwekani mai Manitoba. Sa keimami vakamoce tiko yani vei kemudou taucoko sara. Vakanuinui vinaka na nomutou sasaga. Ena qai dua tale na siga, mutou na qai sureti tale mai. Me na qai mai dua tale na nomutou lagasere. Au kila na korokoro beka ni macawa ni vula ka. Ma koro ni vula o Okosita me mai vakacavara na nodu vula o Kadavu, ke rawa ni dua tale na nomutou vakaitavi, kevaka e rawa. E? O, set, sa donu. Vinaka vakalevu sara, isa. Sa donu, vinaka vakalevu Paula, vinaka vakalevu Steri, vinaka vakalevu na turaga na Tui Cikobia, vinaka vakalevu sara Manoa kei Isi. Ia, ia, dua mada na nomutou vakamoce vei keda na sema tiko mai, Manoa. Toka. Ia, vinaka vakalevu sara. Ia, sa, ia, lelevu sara. Vinaka verevero, vakataputapu ni kai. Sal, surko, parke, parke. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Mutu sa moce toka na veiwekani mai Manitoba. So tale na vosa vovou sa rogo mai Meri. Sa vakamoce sara vakalevu vei kemudou na veiwekani. Mutu moce. Vinaka. Isa. Vinaka. Vei kemuni na sema tiko mai. Bula vinaka, Pauaqa. Sili Lomalagi, turaga naita, Siteri Sosiceni, au nuitaka ni o marautaka na sere eratou lagata tiko na veiwekani mai Manitoba. Sa ratou vakamoce tiko ena matasere qo na Island Breeze, e? Au kila na turaga qo Manoa, so tale na vosa vovou vakacuruma mai loma ya. Ia, ratou na sureti tale tiko mai na iotioti ni siga Vakarauwai ni vula oqo na ika-28 ni siga ni vula o Okosita, e? Na iotioti ni siga Vakarauwai ni vula o Okosita, eratou na sureti tale tiko mai me mai dua tale na nodratou vakatara na wekadatou mai Canada. Au nuitaka ni o ni marautaka, dua tu mada ga na matala veidredrevaki vata kei na lagasere, me kauta tani tu na rarawa kei na vutugu eda sotava tu na gauna nikua. Dua mada ga na veimarautaki levu eda mai sota kece qo vakaveiwekani. Vei kemudou na wekadatou mai Nadroga, bula vinaka Tau Jone Naitini. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Lanieta Marama, bula vinaka taciqu. Ulamila Tavisa, Elenoa Masi Baselala. Vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Saki Vitogavi naita, au kila ni nomudou druka, ratou lagasere mada na turaga ni Kadavu ena siga nikua. Cegu mada na veitalanoa, toso mada ga na lagasere, e? Vinaka vakalevu sara vei kemudou taucoko sara na veiwekani ni sema tiko mai nikua. Aralai, Pau, Lanieta, Patrick Rokotuibau, kei Tema Seru, keitou sa vakamoce tiko yani vei kemuni taucoko sara. Da na qai sota tale na siga ni mataka. Vinaka vakalevu, ni moce mada.